Nan viral kini ko kan, Excel baraja bacaruik dari Darut. Selamat sore. Dari dalam drive gini, pakailah piti drive tu, agak satibu lah. Piti apang bang, cawak kan. Rudi Drive mengalami kerugian 300 juta lebih. Sampai 300 juta kebobolannya? Iyo. 2023 pulang Lebaran, pas baliak Jakarta, bengkel abih. Ado lo nan terbaru kaba Darut. Ha, tu. Darut kanai kicuah lo masalah investasi. Awak dapek kaba neh. Oh, baru bana. Hah? Baru bana. Baru hari ko. Hari ko? Hari ko bana. Iko awak ado. Es, ado oleh-oleh. Nampak dek awak baju Darut kan, review level 9. Tu, review level 9 Darut lah. Ko jin nomor 1 kini, Darut. Nah, nah. Ko jaket, wih, samo sarawa. Halo, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, Dapan Mulifa, dan di sebelah saya ada sang penggebuk drum drive. Uda Rut. Darut. Darut tu di Jawa Barat ado lo tu daerah Darut. Itu Garut. Garut. Garut, Garut. Baa kaba Darut? Alhamdulillah, sehat, Bang Nafan. Alhamdulillah. Kito akan bacurito-curito sanak yo, dek Darut. Seputar, mungkin agak berbeda cerito kito dari hal-hal nan alah dicaritoan sabalumnyo dek kawan-kawan kito, konten kreator lain, dak, Darut? Ada beberapa persoalan mungkin nan akan kito bahas di siko. Nan jaleh bana Darut ko asli Payakumbuah. Payakumbuah. Nan viral kini ko kan, Excel baraja bacaruik dari Darut. Selamat sore. Bacaruik ko. Banyak gurunyo, Bang Nafan. Oh, banyak. Banyak guru. Urang awak sih kan, ya. Awak sih kan. Tapi iyo sih. Saketek, saketek. Awak intronyo sih, yo. Antunyo tu kok dak berkreasi, yo. Tepingannyo kan suka-suka live jo kan. Tepingan. Dak, ini apa arti dak? Dak, ini apa arti dak? Akhirnyo tahu nyo sadonyo. Awak translate. Awak translate. Kan translate. Samo tibo aja dah. Excel Ramanda kan banyak urang tanyo tu, Darut. Excel Ramanda urang awak tu, cek. Nyo urang ma tu? Dak ado tu, paja Padang Bengkok tu. Padang Bengkok. Iyo, Padang Bengkok ka Garut, eh, ka Tasik. Nyo urang Tasik. Oh, sakampuang Rhoma Irama. Jawa Barat. Iyo, Rhoma Irama, yo. Urang kampuang Paji je Excel mah. Excel. Cucu pacaruik Rhoma Irama pakiah, tu kan. Tolak balakang lah. Kona lah. Iyo. Tapi yo kurang aja macam tu. Ndak amuah tu. Excel. Buek malu Pak Haji yang Excel. Iyo, caruik-caruik Pak Haji tu model kan. Iyo. Dah siang ndak tahu Pak Haji kan. Ndak tahu Pak Haji, iyo. Ndak buliah tu. Ndak buliah tu, Excel. Masuk kecek sok. Iyo. Manggung sok keceknyo sok. Amak Darut manggaleh lontong Darut, yo? Iyo. Manggaleh lontong. Sampai kini, Darut? Sampai kini. Baa kok sampai masih namuah manggaleh lontong sampai kini? Itulah nyo, kadang-kadang awak tanyo, "Amak, baa manggaleh, semangaik lah manggaleh taruih?" "Yo nak manggaleh lontong, Amak, beko amak lo urang makan lontong." Iyo, tu lontong lamak, yo. Iyo, iyo, iyo. Sanak kalau pengen makan lontong lamak, yo tampek Amak Darut. Awak anak amak bana ko, pamak abang dapat. Iyo, pamak, eh. Pamak bana ko. Kabanyo Darut ndak bisa kalau ndak ado amak jauah-jauah doh. Ndak, ndak bisa doh. Awak harus, kalau pulang-pulang, pokoknyo pulang-pulang Lebaran tu awak harus jo amak awak Lebaran ni. Harus jo amak, eh? Harus jo amak. Ndak bisa indak lah. Ndak bisa indak. Iyo, iyo. Iyo, pamak bana ko ah. Jadi kalau jauah dari amak, lai ndak sakik, Darut? Awal-awalnyo sakik. Sakik, yo? Iyo, awal-awal sakik. Taragak pulang taruih. Taragak pulang taruih tu baa caro antisipasi, yo? Zaman video call, Darut marantau atau dari balun? Zaman alun, BBM, BBM. BBM alun bisa video call lah, nak? Yo, alun lah tu. Tu baa caro kalau Dak ado, telepon-telepon tu santa. Tiok santa, eh? Iyo. Tagak pulang, tagak pulang. Andak jan marantau lah, lai kalau ka pulang-pulang aja. Ama lu ngecek model itu kan. Marantau. Ayo, manak jawab. Iyo, pamak aja. Iyo, iyo, banyak model tu, mah, anak-anak amak ko marantau kan. Kadang-kadang baru sahari di rumah, nyo bilo barangkek lek, ceh. Iyo. Tu dah. Sebab tu memang penyakit Rantau lah. Rantau. Iyo. Itu memang iyo tu, Bang Nopan. Iyo, kan kalau di kampuang tu rato-rato ka laki di kampuang tu, yo, barana ka premannyo, ka amaknyo takuik, yo. Iyo, iyo. Apo lai, sajak Patuang Malin Kundang diciptakan tu kan, takuik jadi batu sajo kan. Takuik jadi batu sajo. Oh iyo, kama takuik Tuhan, cik ama cik lah tu. Lain dak takuik kan? Lain dak takuik kan. Iyo, iyo, iyo. Mati tanam. Mati tanam. Mati tanam. Emang itu nan mambuek Darud kayaknyo manjadi makin lamo makin rancak karirnyo gitu kan? Ndak mungkin doh, kayaknyo iyo, memang iyo. Memang iyo, yo. Kalau ndak gara-gara doa amak, iyo, tak jadi apo-apo. Di Bass Drum Drive tu ado anak amak situ. Anak amak, eh? Iyo. Iyo, tadi awak nak cari anak amak. Kan banyak ko dari kampuang awak ko, kalau lah jadi artis, band besar, ya kan. Awak kayo sakali, cek, eh. Oh, iyo. Baa Darud manyikap itu? Misal ko pulang kampuang kan, duduak di lapau Darud, "Darud, ma pitih band tu, cubo." Tu ah. Ah, baa sabananyo Darud? Baa manyikapi jo. Kalau awak, awak dari kampuang tu, mangecek awak dari ketek tu memang itu bana pan anak mada. Anak mada. Anak mada, baa tibo teh, anak bandel. Jadi, di kampuang tu main, kalau bahaso awak, main karek kayu sajo, eh. Ah, dari drum drive gini, pakailah BT drive tu, agak satibo lah. Iyo, jawek wak. Ndak bantuak jawek urang, piti apang urang jawek kan. Angkacan, angkacan tiap hari drive ko. Angkacan tiap hari dia manggung lah. Tapi tu banyak tu, Bang Novan. Orang, mungkin wak bisa wak katakan orang awam jo musik mungkin, eh. Ndak tahu mungkin tu gitu. Jadi, menyikapinyo, kalau bagian itu bagian yang nggak frontalnyo lah gitu. Kalau bagian kawan-kawan yang elok-eloknyo, awak menyikapinyo, awak agiah pandangan secara logika awak gitu. Iya, iya, iya. Ang maso-maso ang dulu, katakanlah maso-maso sekolah dulu gitu. Pai nonton acara, atau nonton festival band, atau nonton organ, ah, gitu. Acara tu bilo biasonyo ang nonton? Malam minggu sajo kan. Samo sampai kini orang pun maadon acara tu malam minggu. Karena sado urang tu ado yang sekolah, ado yang karajo. Biar rami acara itu malam minggu dah adonyo. Iya, iya, iya. Ya udah, jadi seminggu sakali den main, yo, ndak tiap hari den main band tu. Ya, pas ang nonton tu lah den mancari pitih, ya. Ah, pas ang nonton acara tu, pas tu dapek pitih. Mancari pitih, yo. Iya. Dulu ang nonton festival band, aden yang main festival tu, coba kan. Penjelasan secara logikanyo sih, gitu. Iya, iya, ang nonton den main. Ah, ang nonton den main. Semua hari, iya, iya, iya. Semua hari, iya. Iya, berarti sakali saminggu tu den dapek pitih. Iya. Tu kok lai ado lo. Kok lai ado lo. Kadang-kadang manuang sajo, ya. Kadang manuang. Itu dek manggaleh, Pak. Iya, iya, iya. Nyo harus ado backup-backupnyo ko. Ah, iya. Jakarta manga se ndak bayia kan. Ah, iya. Kalau selain band emang manga Darud tu? Manggaleh. Manggaleh apo Darud? Manggaleh sepatu. Oh, iyo, sepatu, di daerah Kranji Darud, eh. Iyo. Ah, namo kedai sepatu Darud? Gadang iyo, Soul Brother namo yo gudang. Soul. Iyo. Soul Brother. Soul Brother. Tu sepatu-sepatu model tu, Darud? Ekspor, impor. Oh, sepatu-sepatu ori pabrik. Ori? Original. Iyo. Lai, banyak lo apo, ya? Ah, lumayan lah, Van. Ah, pencarian-pencarian lain, coba, kayak digital gitu, ndak ado? Weh, digital paling yo awak main kini yang terbaru, yang terbaru Facebook Pro. Facebook Pro, awak jadi apo-apo main Facebook Pro. Lai narimo? Lai, lai, itu yang terbaru. Awak ndak mau pandai, wak, itu, bro, kanai pelanggaran taruih, ya? Di ma pelanggaran ma, Van? Upload iko ka salah jo, upload itu salah jo. Oh. Ah, ndak mau monetis ya. Awak lamo lo monetis ya. Cuman monetnyo yang lamo, yang baru dek awak. Tapi kalau iklan reel, iklan in-streamnyo lah jalan, lah jalan dek awak. Oh, gitu. Berarti narimo sakali sabulan, ya? Iyo, narimo sakali sabulan. Nyo sistemnyo gajian kalau Facebook Pro tu. Oh, gajian. Itunyo paling awak. Kalau dulu awak lebih fokus ke itu sih, Bang Nopan. Ndak jauah yo, manggaleh dah. Awak babengke dulu. Bengke, ya? Awak ado bengke dulu, bengke. Ah, kawan Bang Darud tapi masih mambengke sampai kini, nak? Tak, yang join samo awak tu ndak, justru lah pulang kampuang, kan. Nan anak drive ado nak nan bengke? Ndak, ndak ado doh. Oh, ndak ado. Ndak ado doh. Dulu awak bengke samo basis awak di band awak kampuang dulu, Blitz. Ah, samo basis Blitz tu. Bengke awak di Duren Sawit tu. Alah pernah Darud caritoan di apo, YouTube kawan? Terakhir awak carito tu di Pagi-Pagi Ambyar. Pagi-Pagi Ambyar? Iyo. Dapek dinyo screenshot, ndak tahu awak berita dari ma tu. "Selamat pagi Kak Rudi, saya mengundang Kak Rudi," gitu. "Ah, tema mengundang den," cewek. "Mengundang drive maksudnya, Mbak?" "Bukan, Mas Rudinya aja," katanya. "Ah, lo tema, emang ada apaan, Mbak?" Yang ini loh, katanya, dikirim samonyo screenshot berita, Rudi Drive mengalami kerugian 300 juta lebih gara-gara dibobol maling bengkel itu, ah. Oh, masuk berita tu? Dari mana tahu ado? Awak ndak ado datang, awak mata-mata jo kawan. Itu alah di Drive tu? Alah, 2023 kamalingan kabobol tu. Oh, berarti lah di Drive, berarti Darut mambengke tu dari mulai alun di Drive sampai alah di Drive masih mambengke? Iyo, mana lamak ati bengke tu. Iyo, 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 iyo. Lamak ati. Lamak ati. Iyo. Iko nan sakik ya, sampai kamari sakik sampai. Parangai urang bengke. Itu iyo tu. Jan lah. Eh, baleh. Yes, tu lah tu masuak. Itu lo masuak, ah. Iyo. Iyo, iyo. Ko nambah deh, ko harus ganti ko. Iyo. Kalau kini mah sabuah urang bengke mah itu kapalo apak ganti dah cawak kan. Ah, tunggu dulu. Kosong se meja awak. Ah, soalnyo tak lo modeh kan. Tapi alun ado iklan lah, eh. Dulu ngopi se. Bali rokok. Hah? Ngopi je nya. Aku Darut buek sanak. Tu ambiak kalua sabanta. Oh, mambengke tu Darut. Jadi, bengke ko berbentuk bengke motor, oto atau? Bengke oto. Bengke oto. Tapi lebih spesifiknyo, Bang Novan. Jadi awak tu pemain bengke Vios limo. Oh, ekstraksi. Ekstraksi. Oh, untuk khusus memodif Vios limo. Ah, iyo. Kerjo samo berarti jo taksi? Jo taksi. Sampai 300 juta kebobolannya? Iyo. 2023 pulang Lebaran, pas baliak Jakarta, bengke abih. Pas ka hilang tu, berarti kerugian baduo ko? Iyo, kerugian baduo. Jadi, apo sajo nan hilang? Ado oto di dalam nan hilang, ndak? Oto ndak, Peralatan? Mesin ado ciek. Jadi, kerugian ko berkas yang hilang, Bang Novan. Oh. Surek-surek itu kan. Jadi, ko kerugiannyo, orang yang lah bali oto, modal oto ko misalkan awak dapek 40 juta. Awak jual 50 lah gitu kan. Jadi, orang ko alun bayia lunas lah ko, dibayianyo saparo. Sampai surek-sureknyo salasai. Oh, surek tu ilang? Surek tu ilang. Jadi, nyo balian oto ka awak, awak balian pitinyo 50 lah. Oh, itu mambayia-bayia piti urang tu? Iyo, mambaliak-baliakan piti urang ko. Dan itu banyak, Bang Novan. Ondeh. Penjualan tu. Kancang Vios limo itu dulu. Taksi, itu taksi tu. Surek-surek nan ilang ko, tu dibayia-bayia sajo tu, tu depresi juo itu mah, Dal. Eh, iyolah. Tu main drum tu. Kama lah pai iyo. Utang, utang. Iyo. Bunyi ko kan ndak tang, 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 ya. Tang, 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 tang. Tang, tang. Main den, tu ganti surek paja. Jadi, Pak, siap main tu, tu piti ka bengke. Siap main piti ka bengke. Biaso. Bara lamo tu, Dal? Itu satahun lah. Bayia piti urang tu? Iyo, bayia piti urang tu. Lamo pulih awak dari pandemi tu. Soalnyo sudah pandemi tu, awak kanai lo itu gitu. Ah, itulah. 2023, ya? 2023. Ah, sabalunnyo mungkin ado kesalahan Darut, ke lupo manelpon amak nah. So, iyo. Amak mah. Sudah itu, masuk belang amak, kan? Iyo. Nyo biaso urang-urang ka ilang tu ado nan kurang. Ado nan kurang. Yo, jadi, itulah ikhlas kini, ndak tu? Nah, itu yo ikhlas. Mau ndak mau harus ikhlas. Kini lah mulai apo dek? Ah, kini baru baraja marangkak liak. Alhamdulillah. Ini tu nan siklus kehidupan. Ah, siklus kehidupan tu. Banyak berarti Darut sempat jatuh, down, naik gitu ya. Yo. Down liak. Oh, itu sedown-down bana ko, Bang Novan, ah. Siap pandemi tu kan, sia anak musisi yang ndak down, siap. Waktu pandemi tu, kabar buka kopi Kawa lo, ya? Iyo. Abih lo. Abih di pandemi tu. Kopi Kawa tu, kafe awak tu lah, pas pandemi abihnyo. Ah, tu basanda ka bengke se lai kan. Ah, abis pandemi tu, itulah baru ka penjualan baru ka jalan baliak. Kiro kanai lo, kanai bobol lo bengke tu kan. Weh, ko a yang salah dek den ko, cawak lai mah itu, itu jo, Wak. Cubo lo main apo waktu tu, siap bengke tu, wak jadian bengke tu tanah lah takontrak situ kan, wak kontrak tanah di dalam, di Kapling Marinir Duren Sawit, wak. Ah, pado kontraknyo lamo lai. Ado 7 bulan lai. Tu ado, ba sudah tu, awak mintak barang ado uda-uda konveksi baju, ah. Di itu. Mintak lo barang inyo. Dak itu doh barter ko. Barter ang den jadian nyo baju ko konveksi, konveksi baju anak-anak. Nyo, ndak itu doh, kalau memang Rudi nio karajo samo, ceknyo. Den jadian ang brand ambassador-nyo, den agiah ang barang. Jadi bayarnyo den agiah ang barang senilai 50 juta, ceknyo. Ang, tapi ang siap taruih den panggil ke Bandung, foto, video, itu gitulah. Duo kali seminggu dalam kontrak tu gitu kan. Sabanta lo nyo, dak jalan lo, awak dak pandai mengelola online shop tu, awak tu. Ndak ado siaran langsung e? Ndak ado siaran langsung e doh. Ado kesalahan awak, Bang Dafan, di situ. Jadinyo, anu namo itu, brandnyo lah ado, lah gadang. Awak buek cabang di Jakarta, sedangkan beda ongkos kirim sama Jakarta Bandung tu cuma 1.000 nyo. Jadi, urang balanjo tu di online shop tu kan nyo liek rating tu. Tu rating tu gadang ratingnyo, belum picayo urang ka awak lai tu. Tetap jo urang balanjo ka inyo gitu. Awak lah promoan, nyo samo namonyo ko. Iya, iya. Namonyo samo, situ kesalahan. Oh. Kalau kecek kawan tu ndak ka awak mambiak ka urang tu? Ndak, tetap ka situ balanjonyo. Iya. Awak promosian kan, kawan awak pun, yang di Jakarta tu, yang store di Jakarta, ang yang megang Rud, iyo. Aden patang lain caliak, tapi penjualan ang ciek baru, penjualan ang duo baru ceknyo. Tu ka situ lah ribu-ribuan penjualannyo gitu. Iya, tetap iya. Ka Bandung ongkos kirim beda. Oh, cadiak iyo tu mah. Cadiak iyo namonyo tu. Eh, tawak karajoan tu, Bang. Karajoan jo mah. Urang Minang kanai. Ah, iyo. Ini urang awak tu. Urang awak. Eh, pasti tu. Adu mekanik kawan gitu. Iyolah, Darut. Ndak ado kecek urang ah. Awak sanang jo, ya kan, pulang kampuang, Darut. Nongkrong di siko, Darut. Nah, nongkrong tampek-tampek nan ajaib-ajaib lo kan, mangeluarkan pitih lo. Eh, mangeluarkan pitih banyak lah. Iyo, ndak jaleh awak cok kanai kicuah dari rantau. Tahu nyo awak kanai kicuah dari rantau tu kan. Iyo, iyo. Asli, awak di Jakarta tu, pas siap pandemi tu, gilo yang ndak, Bang Dafan. Siap bengke dibobol tu, Bang Dafan. Itu cuman 2 minggu nyo setelah itu, ilang motor, Pak. Undeh, ma. Ilang di kontrakan. Pantang model ko bana, cuma. Oh, reset lah. Tuhan lagi mereset. Iyo, reset. Reset ulang. Kembali ke pengaturan awal. Iyo, tahu, motor ko dapek pinjol dah ke, iyo, dapek pinjol, nambah tu motor ah, itu kan. Ya, acok tu bawa ani-ani urang ke kan. Ah, salang motor tu. Iyo, salang motor, wajar, Darut, salang motor Darut. Ah, ani-ani lekang. Iyo. Apa, iyo, acok motor tu, acok dipinjam kawan. Iyo, kan itulah. Kadang tu bawa bini urang aja yang, ai, kurang ajar. Ah, tu masalah. Tu masalah. Sial motor tu mungkin lah batu lo ilang mungkin. Iyo, banyak sial jadi kurang diurehan, tu ilang lai. Iyo. Ah, dulu nan terbaru kaba Darut. Ah, tu. Darut kanai kicuah lo masalah investasi, awak dapek kaba leh. Oh, baru bana. Hah? Baru bana. Baru hari ko. Hari ko? Hari ko bana. Ah, tu baca itu dulu, ah, sajam sudah Darut kanai kicuah tu langsung sampai kaba kan. Itu yo ndak. Itu samo jo apo nyo, Bang Dafan. Ndak bisa mengontrol wah. Kayak judol nampak dak? Oh, judol. Kawan-kawan yang main judol tu, itu lo otaknyo judol ko. Kalau ndak bisa mengontrol emosi, pasti abih wak dinyo je. Awak marasoan di situ lo masalahnyo, iko bedanyo kayak investasi kan. Investasi kayak, ya, awak beli sesuatu barang online, dalam waktu sebulan, keuntungannyo gadang tu 300%. Iyo. Iyo. Tu awal-awal lah itu. Ah, awal bulan pertamo. Modal-modal ketek. Modal-modal ketek, WD, Pak. Ado yang modal 500 ribu gitu. Beko 1,7 awak dapek. Awak cubo ketek-ketek tu. Iyo, tigo kali tu, Bang Dafan. Wah, lai macam. Ado, seminggu ke belakang ko ado promo-promo taruih tiap hari. Di kota iko ado lagi, di negara ko lagi ado promo seminggu gitu. Biasonyo sebulan-sebulan tu. Ah, ko seminggu piti keuntungannyo 300%. Eh, mantap lo mah, tangguang mah, belilah yang gadang, coba. Awak bali, yang awak bali seharga terakhir awak kanai tu, harganyo 8 juta. Dalam waktu seminggu jadi 27 juta, tu tergiur awaknyo. Iyo, iyo, iyo. Eh, ko mantap lo, eh. Belilah duo, coba. Langsung duo sekali, ya. Belilah duo, coba. Tu baru tadi. Tu pitihan atau pakai pitih tanang atau pitih balik dari itu jo? Udah, awak dulu saki patang tu. Main sepatu ko. Kalau di sepatu tu ado lo jackpot-jackpot nyo ko barang lelangan, awak dapek murah gitu kan. Ado urang manampuang langsuang. Jadi, dapeklah kami saketek surang gitu. Yang owner-ownernyo ko kan. Ah, den bali motor lalu, cak. Motor den. Bali motor je nah, ya? Iyo. Bali motor. Bali motor yang agak sege saketek je kan. Ah, itu aduh, ah, iko mantap lo. Tu jadi duo motor eh, cak kan. Iyo, iyo. Ah, itu ka siko lalu, cak. Investasi kan. Bara investasi terakhir bamainan? Tu 16 juta. 16, berarti 8 juta, 8 juta. 8 juta, 8 juta, yo. Kalau bali motor, dapek deh ciek tu, nak. Iyo, nyo lawak cari-cari di anu tu, Facebook? Marketplace. Iyo. Iyo, marketplace, awak caliak. Sekitar 15-an, 16-an budget awak tu, awak caliak. Awak pengen apo, Bang Dafan? Aerox. Aerox. Lai dapek, lai ago-ago sagitu tu awak caliak 2019. Ah, bisa ko mah, cak kan, lumayan lah, 2019, 2020 dapek dinyo, cak. Ah, tu dek mancaliak itu tu kan, kalau memang iyo jadi duo kali lipeknyo, ah, tu motor lah bali, piti dah ado, eh, singko lah, ya. Iyo, iyo, iyo. Kan iko, niat, ya. Ndak bali motor duo lah, eh. Iyo, iyo. Ciek bali motor, ah, piti kan dah rusak lah, cak. Iyo, iyo. Ah, kan mantap lo. Ah, cubo lah adu lalu, cak. Itulah niang-niang yang nyo beda 3 hari urang bali ko. Promonyo 3 hari sudah tu, ado lo promo liak saminggu. Nan iko ko lah abih saminggu ko. Lai cair. Tanggal 9. Iyo, tanggal 9. Tanggal 9 tu, awak cubo WD kan. Pending. Dalam masa penangguhan, caknyo kan. Tapi, lah jaleh. Tinjauan, sedang ditinjau. Ah, nyo lah sedang ditinjau tulisannyo, Bang Dafan. Cuma lah 3 hari awak caliak ditinjau jo baru. Tu ado kawan awak nelpon, "Darut, itu lagi heboh-heboh di grup, aplikasi tu. Baa tu urang pending-pending tu, ma-WD-WD tu?" Awak buka grup, awak caliak. Oh iyo mah. Tu ikuik lo awak screenshot yang di awak. Iyo, iyo, iyo. Aden iyo lo lah 3 hari ko masa peninjauan, cak awak kan. Banyak yang kayak gitu, Bang. Kecek urang-urang di grup tu. Itulah nan aniang-aniang yo. Tanggal 11 patang, sudah lo saminggu. Yang 8 juta ciek lai. Oh, ko ndak sabar ko, batambah tu lai. Batambah. Ko alun jaleh WD tu. Nah, ko alun raso-raso lah ka masuak, se tingga nunggu masuak rekening awak se lai, gitu. Iyo, oh, batambah lo ko ciek lai. Oh, batambah ciek lai. Tu lah balunggok barang ko. Tu lunggok barang ko. Ah, tadi, hari tadi bana ko telepon lo kawan awak liak. "Darut, kayaknya udah hilang ya, Darut," katanya. "Hilang gimana maksud lu, Bay?" "Hilang lu, Darut buka grup deh." Oh lah heboh di grup tu, admin hilang sado eh. Aplikasi buka ndak bisa lai. Ndak bisa lai. Ndak bisa buka lai. Diapuih yo. Walah itu awak dari sore tadi tu mambaco chat-chat grup tu awak tu. Mangatai-ngatai admin ni, itu berang urang sado yo. Iyo. Di grup tu ado 2000. 16 juta Darut kanai. Yo. Darut lah mandapek sekitar bara? Yang lah mandapek, yang awak main ketek-ketek tu sekitar 4,6, 4 juta, 5 jutaan lah. Banyak. Iyo dah agiah, iyo dah agiah, walau kan itu kecek bantuak judo main eh, coba kan. Iyo, iyo. Memainkan emosional urang gitu ah. Dek awak, iyo awak lo mancubo surang, iyo mah jadi tigo kali lipek je mah, coba kan. Tu awak cubo yang gadang, ko iyo lai eh. Itu, awak kan nyabuik untuang, Bang Novan. Ado jo untuang, Bang Novan. Jadi patang tu, ado yang hargo 20 juta, jadi 90 sekian. Kapatungan awak jo kawan awak tu. Oh, gitu. Iyo. Untuang nak di, ado jo untuang eh. Itu lo urang Minang ko hebat lah kan, nyo. Dak ado, dak ado lagi untuang. Diantak jo oto tengkak kaki. Untuang lai tengkak sajo. Untuang lai tengkak, untuang dak patah kan. Untuang dak patah. Iyo. Kok lumpuah nyo, untuang dak mati ah. Kok mati, untuang lai mati. Kok iduik nyusahan urang je. Iyo tu lah, awak pun untuang tu dah. Awak takana itu lo santan. Tapi emang iyo lah itu, salah kato-kato lah. Ai, 22 juta jadi 90 nih. Ayo patungan, kecek kawan-kawan awak kan. Ayolah, cak. Tapi entah dek alo ndak jadi tu, ndak sampai doh. Batigo urang nan ka ikuik, piti den 5 juta nyo. Piti aden ikuik 10 aku. Eh, piti den ndak ado, piti den sagiko nyo, cak. Ndak di, bali se surang-surang. Kalau jadi tu, namo pecah HP ko mah, dah. Ndak ado lai. Salah surang nyo kan. Tapi luar biasa, Dot, menyikap ya. Masih bisa juo galak-galak kan? Ya, Edi tu galak je, Edi tu galak ya, malah. Bisa tu lelek lah. Ya. Edi wak tu galak, cek. Tu ngopi, cek. Ngopi, cek. Ah, iyo. Tu amak, cek. Tu amak, cek. Luar biasa sekali. Jadi tu sanak, pengalaman Darut ko, mudah-mudahan dunsanak-dunsanak bisa maambiak hikmahnyo, ya kan, dari mulai Darut marantau, Darut ko urang nan paliang sayang ka amak, lai banyak juo kanai sial Darut, eh. Wah. Untuang tu usah lah disabuik. Banyak konten-konten untuang. Ah, banyak. Konten-konten Darut nan untuang tu banyak. Aku nan rugi sasado nan ka awak sampai kini lah. Jadi, walaupun Darut drummer, drive, artis ko sagalo macam, ado rugi aja. Banyak juo kanai rugi, ya tu. Banyak kanai, banyak. Iyo. Tu lai ndak berang rumah tu. Ah, rumah tu lai ndak berang, adonyo nguik-nguik surang, eh. Ilang jatah, jatah. Ilang jatah. Ih, luar biasa sekali. Oh, Darut. Iko awak ado. Ais, ado oleh-oleh. Nampak dek awak baju Darut kan di View Level 9. Ah, tu, di View Level 9 Darut lah. Ko jeans nomor 1 kini, Darut. Nah, nah. Nah, ko jaket samo sarawa. Jaket samo sarawa. Ya. Eh, mantap, mantap. Ko kayak cocok deh, Darut. Eh, ko bahannyo mantap nampak yo, ko. Ya. Kalau Darut buka, dah lah, cedek tu. Ha. Sini awak. Bahannyo agak penasaran, Mas, dek. Konyo. Weh, jeans mah yo. Jeans. Ah, ko jaket, eh, ko sarawa. Kalau Darut kan hobi nan cabiak-cabiak, baju tu Darut cabiak kan, ah, ko agiah nan cabiak-cabiak leh. Hei. Ah, tu lagi model lah, ko sarawa. Ah, ko cocok ko. Ah, ko cabiak-cabiak. Ah, ko lah kiro-kiro tu. Di View Level 9. Nanti lah awak ka apo lah? Ka konveksi, Pak. Di ma konveksi e, Bang Depan? Dakek dari rumah Darut. Di PIK. Ah, cocok tu. Ya. Eh, jan lagi tahu lo lah, acok lo ke sana, acok, Pak, doh. Mantap lah nyo, acok Darut. Lai tiok manggung. Ha. Ah, buliah ko. Bisuak. Nanti lah kalau Darut lai ndak ado panggung lai, awak je. Pai ka situ. Adi, tarimo kasih banyak, Bang Depan. Samo-samo. Tambah sarawa aja lai. Banyak carito nan ka awak carito, men ndak ado, dari mulai Blitz, dari mulai Darut barangkek dari Jawa kamari, Jogja, sabab kok sampai tasarangkuik di Jakarta kan banyak. Tapi lah banyak nan mambahas Darut. Dari, ada beberapa sih. Nah. Tapi kok dari sisi lain dari Darut, nyo ndak ciek ko doh. Panasaran, kalau lai rami ko sanak kito taruihan. Lah, kalau ndak rami, ya, tu bahas e doang. Rami-ramian sanak. Rami-ramian tu. Rami-ramian lah. Ya, beko masa lalu, masalah si Excel tadi. Iyo. Ya. Alun itu, alun, apo namo itu? Alun ado carito yang dari bawah-bawah nah lah itu, ah. Ha, Ya. Nyo dari bawah-bawah, dari lantai ko, apo namo, dari lantai ko, ah. Iyo. Kabar Darut ko, kabar Darut ko waktu pertamo kali macik drum, langsung pandai main drum kan gitu. Ah, beko stop, beko carito lo, beko carito kabar itu, ya. Banyak urang ndak picayo tentang awak. Ado ciek lai clue-nyo, Bang Depan. Awak kecekan, tampang tu ndak ado tampang urang-urang pernah ka sawah. Awak pernah ngecekan, kalau carito masa lalu den, masa sekolah den, den ndak sekolah doh, cek awak. Den ndak sekolah. Ndak mampu kayak den tu. Masa iyo, cek. Ah, tu ndak cayo urang tu. Tampang, tampang ndak ka sawah. Ndak tahu kalau baso di kampuang Darut tu Balando talambek turun. Ah, ndak tahu, eh. Ndak talambek. Ndak tahu urang. Balando talambek barangkek, eh. Iyo. Lamo, mako banyak bantuak urang Balando. Iyo. Urang tahu di media sosial sih. Iyo, iyo. Di kampuang Darut ko sanak, Balando tu talambek barangkek pulang kampuang. Ah, jadi masih banyak anak-anak cucu, eh. Ah. Ini Darut. Tu urang yang ndak tahu. Mako Darut tu ado agak semi-semi Balando saketek. Iyo, semi-semi Balando. Ado tahu tampang panjajah situ. Oke, sanak, sampai siko perjumpaan awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama awak Dafan Mulifa dan Darudi Drive. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tetap di Mulifa Channel.